Baru masuk sekolah beberapa hari, si kecil udah mulai pilek dan batuk lagi. Kenapa sih anak di sekolah lebih gampang sakit? Jawabannya simpel ya, lingkungan sekolah itu adalah tempat virus dan bakteri mudah menyebar, apalagi anak-anak yang masih senang bermain, tukar botol minum, dan belum sadar pentingnya jaga kebersihan. Ditambah daya tahan tubuh anak yang belum sekuat orang dewasa, wajar kalau mereka cepat tertular flu, batuk, dan pilek. Tenang ya bun, ada Meltosif dari Natura Fit for Kids, pereda batuk untuk anak. Diformulasikan dari bahan alami dan aman untuk anak. Meltosif, herbal alami untuk bantu atasi batuk tanpa BKO.